Diolch yn weddio. Diolch yn y tîn o ddew unwaith eto mae fraint o cael dod ger dyfron ni'n cyflwyno'n hoedfaeth ofal. Tyrd i'n plid tywallt ysbryd arnom i ni gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr hoedfa fe fi'n abaned drws nesaf yn neuad. Fydd hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Ni ddechrau'n hoedfa drwy ganu Rhif 91, cyfamod hedd, cyfamod cadarn diw, ni sifl o'i le, nid ie a nage yw. Rhif 91 gawn ni sefyll i'w chanu. Darlleniad o'r epistol cyntaf Ioan ar 3 benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 1 Ioan penod 3 ar adnod gyntaf. Gwelwch pa fath gariad ar oes y tad arnom, fel yn gelwyd yn feibion i ddiw, o blegyd hyn nid edwyn y byd chwi, o blegyd nad adnabu efe ef. Anwylid yr awr hon meibion i ddiw ydym ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn, eithir ni a wyddom pan ymddangoso efe y byddwn gyffelib iddo, o blegyd ni a gawn i weled ef megis ag ymau. Ac y mae pob un sydd ganddo'r gobaith hwn ynddo ef yn ei buro ei hun, megis y mae yntau yn bir. Pob un ar sydd yn gwneithio'r pechod, sydd hefyd yn gwneithio'r anghyfraith, o blegyd anghyfraith yw pechod. A chwi a wyddoch ymddangos ohono ef fel y dileau ein pechodau ni, ac ynddo ef nid oes pechod.
Pob un ar sydd yn aros ynddo ef, nid yw yn pechu. Pob un ar sydd yn pechu, nis gwelodd ef, ac nis adnabu ef. O blant bychain, na thwylled neb chwi, yr hwn sydd yn gwneithio'r cyfiawnder sydd gyfiawn, megis y mae yntau'n gyfiawn. Yr hwn sydd yn gwneithio'r pechod o ddiafol y mae, cynnes y mae diafol yn pechu o'r dechreuad. I hyn yr ymddangosod mab Duw fel y datodau weithredoedd diafol. Pob un a aned o ddiw nid yw yn gwneithio'r pechod o blegyd y mae ei had ef yn aros ynddo ef, ac ni all e fe bechu am ei eni ef o ddiw. Yn hyn y mae'n amlwg plant Duw a phlant diafol. Pob un ar sydd heb wneithio'r cyfiawnder, nid yw o ddiw, na'r hwn nid yw yn caru ei frawd. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab yn gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn ni yn diolch bod y ffordd wedi agor, bod ffordd wedi drefnu i bechaduriaid, cael bod yn blant i ti ac i alw ar denw ac i fwynhau cymdeithas a thi. Ac o Dduw, felly ni yn gofyn i ti o'r newydd i ddod yma i'n plith. Gad i ni deimlo dy fod yma gyda ni yn ystod yr oedfa trwy gydol y dydd. Ac nid yn unig yma, ond ar hyd a lled o wlad a gwledydd y byd, lle mae dy blant yn ymgynnull yn dy enw di, a byddu di yn bendithio ac yn ein gwneud ni ar hyn rwy ti am i ni fod. O Dduw, mor aml i ni yn gwneud ar hyn i ni am i wneud, i ni yn ceisio byw yn y ffordd i ni yn credu sydd yn iawn. Ond o Dduw, madde ni am hyn. Gad i ni dyheu am cael fod ar hyn rwy ti am i ni fod. A byddwn ni yn gwybod beth yw byw i dy ogoneddu di a fwynhau. Gad i ni dy ogoneddu di yn ein hoedfa yma, ond gad i ni dy fwynhau hefyd. Gad i ni fwynhau dy bresenoldeb. O Dduw, y bydd y lan ysbryd yn dod lawr arno, yn ein erthu ni i ddyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd. O Dduw, helpa ni i edrych tuag at ti ac i ganu dy glodydd. Ac o Dduw, i weddio byddu di yn dod lawr yn rymus ac i weithio unwaith eto yn ein gwlad ni. Ac cawn weld pobl yn dod o'i tywyllwch i oleuni. I ni'n gwybod o Dduw, wrth i ni edrych yn cwmpas ni y fath galedwch, y fath ddifaterwch, anghrediniaeth llwyr sydd yn ein hamgylch yn ni. Ond o Dduw, yr wyt ti'n gallu dweud y gair, yr wyt ti'n gallu dod ac yn peri y bydd pobl yn dechrau ystyried eu heneidiau a thragwyddoldeb, a bydd y cwestiynau yna ar eu celonau nhw, ac y bydden nhw'n dod i geisio. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gweithio yn y fath ffordd. Madde ni o Dduw ein bod ni wedi meddwl bod ni'n gallu neud e. Ond o Dduw, mae'r rhaid i ti ddod, mae'r rhaid i ti weithio, rhaid i ti tywod y lan ysbryd. Ac felly o Dduw, tyrd i'n plith. Helpa ni yn ein gwendid, i ni'n gwybod o Dduw. Os parhau ar y rat yma o Dduw, na fydd na dystiolaeth yn y wlad hon. Y bydd na hen droi cefn wedi digwydd. Ond os wyt ti'n dod, y gall yr holl sefyllfa newid. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i ddod lawr, tywallt ysbryd arnom. Diogela ni rhag yr un drwg, i ni yn ymwybodol o'r frwydr, ac yn gwybod sut y mae'r un drwg yn dod i dawelu ac i ddinistrio'r hyn sydd ohono ti. Ond yr wyt ti'n fwy ac yr wyt ti'n holl alluog. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti yn diogelu ni. A diogela dy blant ar hyd a lled y wlad a gwledydd y byd. Helpa ni fod yn ffyddlon. Ond o Dduw, helpa ni i edrych tuag at y ti i ychwanegu'r fendydd. Tyrd felly, bendithiau'n hoedfa ni nawr, arwain ni yn ein haddoliad, cynhesa'n calonau ni o Dduw, a gweithio ar y neidiau, tywys nhw at droed y groes, trwy dy ras sydd yn anorchfegol. Bendithiau ni nawr, i ni'n gofyn hyn o, trwy enw a ceiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan ni rhif 376 o iachawdwriaeth gadarn o iachawdwriaeth glir. 376 gwn ni sefyll i'w chanu. Dyma'n testyn o epistol cyntaf Ioan, y 3ad bennod, ac adnodau 4 a 5. 1 Ioan 3, adnod 4 a 5. Pob un ar sydd yn gwneithu'r pechod, sydd hefyd yn gwneithu'r anghyfraith. O blegyd anghyfraith yw pechod. A chwi a wyddwch ymddangos ohono ef, fel y dileiau ein pechodau ni, ac ynddo ef nid oes pechod. Nawr, fel sydd yn amlwg, does na neb o gwbl yn yr holl hanes y byd yma. Does unrhyw un yn y byd, o'r cychwyn hyd heddi. A mae hwn yn cynnwys pobl cyffredin, arweinwyr, athronwyr, haneswyr, crefyddwyr. Does dim un wedi dod ag ateb I broblemau y byd. Does neb. Ac yn yr oes yma, gyda'r cyfryngau a'r teledu a radio a papur y newydd ac yn y blaen,
i ni'n cael clywed newyddion gymaint gynt yn dydyn ni, nag yn yr oes o'r blaen. Ac i ni'n clywed damcaniaethau ac atebion mae pobl yn ei cynnig. A does neb wedi dod i fyny ac unrhyw beth sydd o werth, sydd o mynd i fod o help. Does neb gydag ateb fydd yn lleihau cweryla. Dwi ddim yn gwybod am unrhyw un sydd wedi dod ag ateb i stopio cweryla. Falle bydd na rhywun wedi llwyddo am gyfnod, a maen nhw wedi gwneud rheol i'w hunan i gau eu cegau am gyfnod a peidio ymateb, ond o fewn chydig eiliadau, munudau, dyddiau, beth bynnag yw, fe fydden nhw'n cweryla. Mae yna rhywbeth yn y natur person sy'n gorfod cweryla, ac hwnna ar lefel unigol ac yna mae'n mynd yn fwy yn diwedd. Mae hwnna'n aml yn arwain at ymladd ac yn y pen draw at ryfeloedd. Does neb wedi dod ag ateb i chwant y cnawd. Does neb, dwi ddim yn gwybod am unrhyw un. Does neb wedi meddwl am ffordd i stopio rhyw fath o cweryla bach ar iard yr ysgol, ac yna i'r swyddfa, ac yna i gwledydd cyfagos. Does neb wedi dod ag unrhyw datrysiad, ac yn yr un ffordd gyda chwant. Does neb wedi meddwl, dyma beth sy'n eisiau chi wneud, fel bod chi gallu delio â chwant y cnawd, peidio ildio i'r temtasiwn. Mae nerth gan chwant ond oes i chwalu bywydau, dinistrio teuluoedd. Sawl teulu sydd yna yng Nghymru, sawl teulu yng Nghaerdydd. Sawl teulu yn yr Rhath. Bydde fe i'r miloedd tybion ni sydd wedi eistrwo, sydd wedi dinistrio gan chwant y cnawd. Dim ond ar ei dystrydoedd yma, sawl un sydd wrth i nawr, oherwydd nhw ddim yn gallu delio gyda chwant, ac maen nhw'n godi nebu, fydd y teulu wedi chwalu. A mae'r rhif siwr o fod yn anferthol yma yn y strydoedd o'n cwmpas ni. A pethau ni'n agor y lan i'r ardal nesaf, drws nesaf ni, a'r holl brifddinas, mi fydde fe'n rhywbeth fydde'n dychryn y bywyd allan o'n ni. Ac yna, dewch efo i Gymru gyfan, ac yna i wledydd cyfagos, mae'n anferthol. A does neb dal wedi dod ag ateb i stopio'r fath beth. I ddweud y gwir, mae'r gwrthwyneb yn diwedd. Maen nhw wedi meddwl am ffyrdd i hybu y fath beth. Byddwch chi'n meddwl wedi holl glochtar y byd, wedi holl amcamniaethau ac ymdrechion dyn, bydde rhywun rhywle, rhywbryd, wedi darganfod rhyw fath o ddatrystiad i'r holl broblemau sydd gyda ni o ddydd i ddydd sydd yn mynd yn fwy, fel ni'n gweld nawr, gyda'r arweinwyr mor clyfar yma sydd yn bygwth y rhyfeloedd mawr yma sydd o'n cwmpas ni. Y fath dristwch sydd yn digwydd heddi, y fath torcalon sydd yn y byd. A does neb dal ddim yn gallu meddwl am ateb. Ac eto, beth sydd yn rhyfedd, ers cychwyn y byd, mae'r ateb wedi bod yno mewn du a gwyn, mae'r Beibl yn datgan, yn cyhoeddi'r cyfan sydd angen ar ddyn. Mae'r ateb yno, yn diwe. Mae'r ateb yna. Dyna beth mae pregethwyr wedi wneud dros y blynedd. Dyna beth oedd yr apostolion, dyna beth oedd y proffwyd i wneud, dyna beth oedd yr Iesu wneud. Yr oedd yn cyhoeddi bod na ateb. Mae'r ateb wedi bod yn glir yn y Beibl. Mae yna. Mae'n glir. Mae'n ateb sydd wedi cael ei brofi. Mae diwygiadau yn profi'r peth. Pan mae'r efengil yn cael ei chfregethu, pan mae pobl yn credu'r efengil ac yn dod yn blant i Dduw, mae hwnna'n datrys y problemau. Mae e wedi profi. Ewch chi'n ôl i hanes ein gwladach ni fan hyn, doedd dim gwaith gan y llysoedd a'r barnwyr, achos oedd cyn lleied o dor cyfraith. Oedd gwir yn ffyddlon i'w gwragedd nhw. Doedd y tafarnau ddim yn gallu gwerthu cwrw ac o'n nhw'n cael lawr, ac felly oedd pobl ddim yn meddwi dim mwy. Oedd yn arwain ar dor priodos ac ymladd ac archaru. Ac oedd effaith yr efengil ar y wlad yn anferthol. Yr oedd pobl yn apusach, mae wedi cael ei brofi tro ar ôl tro, dros 200 mlynedd o ddiwygiadau didor. Felly ni ddim yn siarad rhyw ddwlu fan hyn, ni'n siarad datganiadau ni'n dweud, allan ni ddychmygu cryfyddwyr yn gwrando nawr, a meddwl am beth mae'r ein yn rwdlan nawr. Ac ni'n gallu dweud wrth chi, darllenwch eich llyfrau hanes chi.
Mae'r Beibl yn rhoi'r ateb i chi yn blwmp ac yn blaen. Mae hanes y byd. Ewch i'r Western Mail, ewch i'r archifdy, ac fe ffeindiwch chi fyna erthyglau diri yn cyhoeddi bod diwygiad yn gweithio fel mae gair Duw yn dweud. Nid yn unig mae yn disgrifio'r ateb, mae'n dweud beth yw'r broblem. Mae'r Beibl wedi dweud beth yw'r broblem. Dwi ddim yn gwybod am unrhyw arweinwyr gwlad, arlywydd, brenin, beth bynnag chi eisiau defnyddio, sydd wedi dod ag unrhyw ateb sydd o unrhyw werth. Yn trwy gydol fy mywyd i, nag i fi wedi gweld yw bod yna problemau ariannol. Dyna i fi'n cofio. Pa bynnag oes oddi yn ystod fy mywyd bach i, problemau ariannol, dim swyddi i bobl, cweryla gyda'i gilydd, trais yn cynyddu, ymladd yn cynyddu, anfoesoldeb yn cynyddu, ddim yn hoffi gwledydd cyfagos, anfon pobl, mae rhyw wlad gyda rhyw bethau gwerthfawr ar ei tir nhw, felly beth am mynd i fynd i ymladd yn erbyn nhw. Go pob math o resymau dros ryfela. A dwi ddim yn cofio unrhyw gyfnod lle nad oedd hynny'n bodoli. Ond mae'r Beibl wedi dweud yn glir i ni, o Genesis trwyddo i ddatginiad. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar be mae'r Beibl yn disgrifio yw'r broblem, sef pechod dyn. Yn ail, beth dwi am ddisgrifio, beth mae'r Beibl yn ei ddangos yn glir, beth yw'r ateb i'r broblem, sef gobaith dyn. Ac yn olaf, beth yw pwrpas dyn ar y ddaear o ganlyniad i hyn i gyd. Wel, yn gyntaf, beth yw'r broblem? Wel, adnodau 4 a 5. Mae'n dweud yn ddigon clir, mae un o'r cannoedd ar gannoedd o adnodau sydd yn y Beibl yn disgrifio'r broblem. Nid oes gwleidyddio, nac arweinyddio, na chrefyddwyr hyd yn oed yn gwybod beth yw'r broblem. Mae'r mwyafrif llethol yn nhw'n gwadu'r bydolaeth o bechod. Mae'n anhygoel yn diwedd. Dyna beth yw pechod, mae'n dallu pobl. Dyn nhw ddim yn gallu gweld mai dyma'r broblem. Pob un ar sydd yn gwneithio'r pechod, sydd hefyd yn gwneithio'r anghyfraith. O blegyd anghyfraith yw pechod. A chwi a wyddwch ymddangos ohono ef, fel y dileiau ein pechodau ni, ac yno ef nid oes pechod. Mae'r holl efengil fyna. Pan y mae pobl yn torri cyfraith gwlad, hyn maent yn ei wneud yw gwrthod awdurdod y wlad, ond nid dyna sydd yn wir. Pan mae rhywun yn mynd yn erbyn ba bynnag lywodraeth yw sydd yn rheoli, ac maen nhw'n dod ar ryw gyfraith gwlad, a mae rhywun yn torri'r gyfraith, beth maen nhw'n dweud yw dwi'n gwrthod awdurdod y wlad i ddod ar rheol yna. Yr un fath nawr, yr holl furi anhygol, mae'n anhygol yn diwedd. Mae'n rhywbeth sydd wir yn achub bywydau ac yn safio plant bach na cael ei brifo, torri'r cyflymder gyrru lawr o 30 i 20. Faint o fywydau sydd cael ei achub? O pobl mor grac. A rhai yn gwrthod cadw at y gyfraith. Pam? Cos dyn nhw ddim yn credu bod gan yr wlad yr awdurdod i ddweud wrthon ni sut i yrru. A felly maen nhw'n gwrthod e. Maen nhw'n gwrthod yr awdurdod o wlad. Maen nhw'n gallu cyfiawnhau, dweud, nes i ddim pleidleisio dros nhw, neu beth bynnag fydd e, dwi ddim yn cytuno gyda hwn, ac felly maen nhw'n gyrru 30-35, a maen nhw'n taro rhyw blentyn ac yn ei ladde. Ac maen nhw'n meddwl, mae hwnna'n derbynio. Neu beth bynnag yw e, lle ni fe ymlaen. Gwrthod fod gan rhywun arall hawl i ddweud wrthym ni beth i'w wneud. Ond nid dyna yw tor cyfraith. Lle ni fe mlaen a dewis pob math o bethau. Chi'n cytuno neu anghytuno gyda ge. Ond ar ddiwedd y dydd, mae yna rhyw broblem gan ddyn, dyn nhw ddim yn licio bod neb arall yn dweud wrtha i beth i wneud. Mae hwnna wir yn yr eglwys hefyd, pobl sy'n profesu. Dyna pam y capeli mor wag heddi, yn wedig os maen nhw'n pregethu. Dyw hyn o proffeswyr ddim yn licio'r pulpit i ddweud beth y mae Duw am iddyn nhw'n wneud. Pan ni'n edrych yn ysbrydol ar y mater, mae pechod yw gwrthod cyfraith Duw. Gwrthod, neu mewn ffordd arall, yw gwrthod awdurdod Duw i ddod â chyfraith.
Dyna yw pechod. Hynny yw gwrthod ildio i, neu gwrthod cydymffurfio i feddwl perffaith Duw. Nid ydynt yn amgydnabod bod yna fod dwyfol sydd ar hawl i ddisgwyl rhywbeth ohona i. Hynny yw, beth mae dyn yn natur gan mae pechadur yw oherwydd pechod, maen nhw wedi dod i'r casglad, mae nhw yw meistri eu bywydau eu hunan. Nhw sydd yn penderfynu beth sydd yn iawn. Y pechod pennaf yw peidio gwasanaethu Duw y Creawdwr. Dyna beth ni'n gwybod o'r Beibl. Y pechod pennaf yw peidio gwasanaethu a phlygu i awdurdod Duw y Creawdwr. Peidio rhoi dyledus barch iddo. Peidio byw i'w ogoneddu fe na i fwynhau. O gwbl, dyna be mae'r Beibl yn dweud wrthon ni yw pwrpas dyn, beth yw prif pwrpas dyn, gogoneddu Duw a'i fwynhau am beth. Ac felly, beth ni'n gweld mae pechod yn ei wneud yw, mae dyn yn gwrthod byw i ogoneddu Duw ym mhob agwedd o'i fywyd ac yn sicr dwi ddim yn mwynhau cymdeithas Duw, achos mae e'n lan ac yn bir, ac mae'n neud iddo fe deimlo'n annifyr. Mor aml, mae dyn yn meddwl am bechod fel rhyw weithred unigol penodol, ond dyw dyna fel falle, os byddwch chi'n rhoi rhyw gwestiwn a rhyw fath o brawf i rywun, gofyn nhw beth yw pechod, wel bydden nhw'n meddwl, bydden nhw'n enwi rhywbeth fel taro rywun, neu dwyn o'r pwrs, neu dwyn o'r banc, neu rhywbeth fel. Dyna beth bydda'r lefel, bydda'r pobl yn meddwl yw pechod, gan anwybyddu'r ffaith mae pechaduriaid yw nhw'n y lle cyntaf. Falle bydde hwnna di mynd ar goll rhywle, ddim yn sylweddoli, mae y broblem, y rheswm maen nhw'n neud y peth yn anghywir yw oherwydd bod nhw'n bechaduriaid. Dyna'r prif broblem, pechadur yw fy enw. Dyna beth ydw i. Dwi wedi fy ngeni yn bechadur. Dwi ddim yn bosib i fi fod yn unrhyw beth arall. Dyna'r broblem. Dyna problem y byd. Dyna pam yna ymla, dyna pam yna gweryla, dyna pam yna dor priodas, dyna pam fod yna bob math o dwyll a chelwydd ar hyd a lled y byd yw oherwydd pechadur yw fy enw. Mae'r pechodau unigol yn symptomau o'r broblem. Dyna pam dwi'n neud nhw. Pan dwi'n meddwl neu gwneud rhyw weithred, y pechod yw, nad ydw i'n gallu ildio i ewyllus Duw. Dyw'r gallu ddim na, dyw'r awydd ddim na. Nid ydynt yn plygu i'w gyfraith ef. Hynny yw, bob tro maent yn gwrthod ei awdurdod fod hawl ganddo i ddisgwyl rhywbeth ohonom. Nid ydym yn hoffi'r darlun o Dduw ar ei orsedd. Dyna'r broblem. Nid yw dyn yn hoffi meddwl am Dduw ar orsedd gyda'i deirn wialen ac yn gwisgo coron am ei ben. Yr darlun yma o'r brenin yn teyrnasu ac yn rheoli ac yn arwain ac yn dweud. Mae hwnna mor atgas yn diwe. Mae'n beth atgas i ddyn cyffredin a heddi, mae'n fwy atgas nag unrhyw adeg o'r blaen. Mae'r mwyafrif o bobl ddim eisiau neb i ddweud wrth ai sut i fyw. Ni mor grac yn dydyn ni. Os oes rhywun yn dod, pwy mae e'n meddwl? Pwy mae nhw'n meddwl yw nhw? Pan ni'n meddwl am Dduw, mae e mor wrthyn iddynt. Meddwl bod na Dduw, a fi wedi darllen yn y Beibl, Duw cariad yw. Cofio gweld hwnna tu fas i fy stafell yn y coleg. Pobl diwynyddol dwi'n credu, o'r un coleg, oedd wedi peintio ar y wal y Mangor, Duw cariad yw. Licen i cwrdd â nhw i wybod faint o'r un oedd yn deall beth mae'r adnod na'n ei olygu. Dwi ddim yn gwybod, o'n i'n abod nhw, oedd cyn yn amser i, ond o'n i'n gweld bob bore, Duw cariad yw. Ac o'n i'n meddwl, mae hwnna rhyw fath o ddisgrifiad o grefydd Cymru. Capelwyr Cymru, bellach. Mae'r Efengil di mynd ar lefel yn meddwl, Duw cariad yw, mae'n swn o mor dda, mae'n feibledd, mae'n adnod. Ac yn meddwl, dyna ni, dyna'r ateb, mae popeth mor neis. Mae Duw yn llawn cariad, ac felly o fawn y darlun yma o Dduw sy'n llawn cariad, dyn nhw ddim yn gallu meddwl am Dduw sy'n cosbi, dyn nhw ddim yn gallu meddwl am Dduw sydd â teirn wialen yn dweud o'r pobl sydd i fyw. Hynny yw, beth maen nhw'n meddwl, tybio ni, bydde mwyafrif o Cymru meddwl hwn, fod Duw yn fodlon, gewch chi neud be chi moyn. Gewch chi fyw mor anfoesol ag i chi moyn. A maen nhw'n dweud mae'n dderbyniol achos cariad yw'r cyfan. Dyn nhw ddim yn meddwl am y gair chwant.
Dwi'n mynd ystyried y fath beth. Mae'r syniad am Dduw fel Duw sydd yn reoli, mae'n wrthyn I ddyn. Be maen nhw eisiau yw hyn? Mae'r pechadur am ddal y deyrn wialen yn ei law. Ac mae'r pechadur am wisgo'r goron ar ei ben neu phen. A dydyn ni ddim yn bod yn anheg fan hyn, achos mae pob un ohono ni yn gwybod cyn I ni ddod I gredu, roedden ni'r union yr un peth. Roedden ni yn dod i'r penderfyniad, be dwi'n wneud. Fi sy'n penderfynu. Os dwi eisiau bod yn flin, fyddai'n flin. Os dwi eisiau gwneud hwn, fe na e. Os dwi eisiau gwrando ar hwn, fe na I gyfiawnhau e. Os dwi eisiau gwylio ar hwn, fe na I gyfiawnhau e. Fe na e. Sdim hawl dy chi I ddweud wrtha I beth I wneud. Fi sy'n gwisgo'r goron. Dyna be mae dyn yn dweud. Fi sy'n gwisgo'r goron. Fi sy'n penderfynu sydd I fyw. Fi sydd yn gosod y terfynau. Fi sy'n penderfynu pa reolau sydd rhaid I mi I gadw. Dyna pam ni'n gweld y problem yn yr eglwysi. Dyw pobl ddim yn cadw'r sabath dim mwy. Pam? Achos mae hyn o pobl sy'n profesu fod yn Gristnogion yn dweud, fi sy'n penderfynu os ai'r capel mwy nag unwaith, neu os ai o gwbl. Os dwi'n teimlo fel gorwedd yn y gwely, arhosau yn y gwely. Os dwi eisiau gwylio'r gêm yn y prynhawn, fe wylio'r gêm yn y prynhawn. Sneb yn mynd I ddweud wrtha I beth I wneud, diolch yn fawr. Ond fe ddoi, pan fyddai'n teimlo fel e. Dyna problem crefydd, dyna pam I chi mor fach. Chos dyw pregethu fel I chi'n dweud, dyw e ddim yn dderbynio, dyw pobl ddim yn licio fe nag un. Mae eisiau tawel I lawr. Mae eisiau dyfrio'r neges lawr. Mae eisiau troi'r sain lawr. Mae eisiau bod llawer mwy goddefol tuag at bechod. Chos dyw pechod ddim o'r ddrwg wedi'r cyfan yn ôl y byd, yn ôl capelwyr, yn ôl efengylwyr hyd yn oed. Pidiwch da chi a dweud dim byd o'r pulpit sydd yn rhy llym am bechod. Mae'n warthus yn dywe. Mae pechod wedi strywio'r byd, mae wedi dinistrio'r byd. Mae'n anfon pobl I effern tragwyddol ac I ni fel hyn yn chwarae gwmpas a crefydd. Gwaen nhw sydd ddim yn pregethu yn erbyn pechod. Ac I ddweud oedd y pechadur, mae pechadur wyt. Dyna beth sydd eisiau pobl I glywed. Mae angen I nhw wybod bod nhw'n golledig a bod nhw'n bechaduriaid a bod nhw'n torri cyfraith Duw ac bod nhw wedi gwneud eu hunan yn dduwiau. Dyna yw'r pechadur. Hynny yw, os oes brenin I fod, fi yw'r brenin mae'r byd yn dweud. O chyfo beth am y crefyddol? Achos os yw'r pobl crefyddol, sut maen nhw'n siarad? Maen nhw'n siarad yr union yr un iaith. O, mae yna barodrwydd gan y crefyddol, hyd yn oed y Cristnogion efengyledd hyd yn oed. Mae yna rhyw barodrwydd I gydnabod bod yna Dduw ac ni'n credu mewn Duw. Ond dal, fi sy'n gwisgo'r goron. Falle ddim yn swyddogol, yn athrawieithol, fydden nhw ddim yn dweud y fath beth. Ond yn ymarferol, fe welwn ni lot o bobl yn gwisgo coron. A rhyw deyrn wialen yn ei llaw. A nhw sy'n penderfynu. Ac os dyn nhw ddim yn licio'r neges, wel, fe ai rhywle fyddai'n hoffi'r neges. Sydd ddim yn ei wneud I fi deimlo'n dda. A dyna yw crefydd. Dyna yw crefydd gan amla pa bynnag crefydd I wel, mae wedi dod mewn i'r crefydd Cristnogol hyd yn oed. Ble ceir rhannau o air Duw nad ydyn ni hoffi, maen nhw'n dweud ei fod yn anghywir ac felly newn nhw gyfieithu fe, neu ffeindio Beibl sydd yn cael gwared yna fe, ac yn dod â un llawer mwy derbyniol iddynt. Tynant allan o'r Beibl yr hyn ôl sydd yn wrthyn i'w safonau nhw. Neu, yr hyn sydd yn glasurol, wel mater o farn yw e. Mater o farn yw e, ac I ni yn yr oes, I ni ddim yn gyfarwydd ar math yma o neges. Felly rhaid I ni newid y neges. Neu o leia, sut I ni'n dweud y neges. Maen nhw'n dweud fod Duw yn anghywir, ac felly dylendant yr hyn y credant hwy sydd yn wedyn a be maen nhw'n dweud, yw maen nhw wedi tynnu allan o'r Beibl, ac mewn geiriau eraill, maen nhw'n union yr un peth ar byd. Maen nhw'n dweud, os oes na Dduw, ti'n anghywir.
Ti ôl ar amser, ti wedi cholli di. Dyna be maen nhw'n dweud, i ti'n anghywir, achos gall hwnna ddim fod. Maen nhw'n dweud gall e ddim fod. Gall yr moesau yma sydd yn y Beibl ddim fod yn wir, i ni'n deall nawr bod hwnna'n anghywir. Dyna be mae pobl yn dweud. Maen nhw'n dweud bod y Beibl yn anghywir, ac felly maen nhw'n dweud bod Duw yn anghywir, a maen nhw'n gwrthod i'r ildio i awdurdod Duw. Dyna beth i ni'n gweld. I ni'n gweld yn rhemp ym mhob man. Am falchder. Mae calon dyn mor wrthyn i Dduw. Yn wir, mae calon dyn yn elyniaethus tuag at Dduw. Mae popeth amdano'n atgas iddo. Gan nad yw yn dyrchafu ei weithredoedd e. O, beth i ni'n gweld yw'r dwrn dyn yn codi tuag at Dduw a mynnu. Gad fi fod i ddewis fy llwybr fy hun. A mae mor drist yn diwedd. Dyna beth i ni'n gweld. Gad fi fod. Dyna beth mae proffeswyr yn dweud gan amla. I ni wedi dod i ryw gyfnod yn hanes ein gwlad. Lle hyd yn oed y mae'r eglwys yn dweud, gad fi fod. Fi sy'n penderfynu. Fi sy'n gwisgo'r goron ar fy mhen fy hun. Ond dyna yw pechod. Mae'r adnod dweud, pob un ar sydd yn gwneithio'r pechod sydd hefyd yn gwneithio'r anghyfraith o blegyd anghyfraith yw Duw. Dyn nhw ddim yn fodlon ildio i gyfraith Duw. Dyn nhw ddim yn fodlon i gydnabod fel yr un sydd ar awdurdod i roi'r gyfraith. Ac felly maen nhw'n gwrthod cadw at ei air. Mae'r broblem yn anferth, ond diwedd mae'n anferth. Beth i ni'n gweld ar draws y byd, os ydych chi'n knocio'r ddrysau'r strydoedd o gwmpas fan hyn ac yn mynd ar holl wlad, dyna beth fyddwch chi'n gweld, anghyfraith. Maen nhw'n gwrthod ildio i gyfraith Duw, maen nhw'n gwrthod ildio i awdurdod Duw. Fydden nhw'n dweud, pwy yw Duw i ddweud wrtha i sut i fyw? Ac os ydw i am fod yn grefyddol, os dwi'n hoffi capeli neu eglwysi, fe ai ond fi sy'n penderfynu. Faint dwi'n neud, faint fyddai'n mynd, a sut fyddai'n byw. Mae'n anferthol yn diwedd. Mae'n ddigalon. Mae'r broblem mor, mae pechod fel rhyw afiechyd sydd yn treiddio trwy enaid a meddwl a chorff dyn. A dyna'r broblem. Wel, beth yw'r ateb? Mae'r Beibl wedi dweud wrthyn ni beth yw'r broblem. Ni wedi weld trwy gydol gair Duw. Mae'r Beibl yn llawn o Genesis reit trwy ddoi'r diwedd. Mae dyna'r broblem. Pechod, mae'n anferth. Ac oherwydd pechod, mae yna gosb, mae yna marwolaeth wedi dod, i ni'n gwybod yna corfforol, ysbrydol, ond mae yna un tragwyddol i ddod. Mae hwn yn ddifrifol, mae'n broblem anferth, ond i ni ddim wedi clywed, neb o'r byd yn dod ag unrhyw ateb sydd o unrhyw werth. Ond mae'r Beibl wedi disgrifio'r broblem, a nawr i ni'n mynd gyffwrdd yn fyr, ond cyffwrdd ar beth yw'r ateb i'r broblem. A chwi adnod 5. A chwi a wyddoch ymddangos ohono ef. Pam? Sef Iesu Grist. Nath e ymddangos. Pam? Fel y deleiau ein pechodau ni fydd yn cael gwared ar y broblem. Ac ynddo ef nid oes pechod na pam yn gallu dileu ein pechodau gan does dim pechod ynddo fe. Dyna'r ateb. Fi mynd i fynd ymlaen, ond bydda hwnna'n ddigon. Allen ni ddweud, dyna'r ateb i chi. Dewch at Grist. Mae'r broblem yn anferthol, ond fe ddath Iesu Grist i ddelio gyda'r broblem. Ac am ateb i'r broblem, mae'n anferth, y gwrthod ildio iddo, ond serchyn gwrthodiad o Dduw. Fe nath Duw ymestyn ei fraich i achub dyn yn ei bechod. Yr holl wrthryfela, ond nid dyna yw gras. Does dim byd am ddyn sydd yn heiddi maddeuant, sydd yn heiddi dileu ein pechodau. I ni wedi gwrthod yr help gymaint o weithiau, ni wedi gwrthod gwrando gymaint o weithiau, ni wedi mynnu mewn ffordd ein hunan drwy'r amser. Ni wedi codi dwrn ato, tro ar ôl tro. Ond eto, mae'r arglwydd wedi ymestyn allan i fraich, dyna gras. Rhai sydd yn gwrthod ac yn cysau ac wedi troi cefn ar Dduw, ond yna mae Duw dal yn darparu achubiaeth.
dyma ffordd y gwnaeth fe drefnodd byddai fab, Iesu Grist, yr arglwydd Iesu Grist, yn ymddangos. Dyna'r ateb. Byddai Iesu Grist yn ymddangos. Hynny yw, yr ateb oedd, a cyn llunio'r byd fe gwelwyd y broblem cyn i'r broblem ddod. A cyn llunio'r byd fe atebwyd y broblem cyn i'r broblem ddod. A fe nath nhw drefnu, Dyw y tad a'r mab a'r ysbryd glân, fe drefno nhw y bydde Dyw yn anfon ei fab Iesu Grist ac y bydde Iesu Grist yn ymddangos ar y ddeiar. Ac yn ymddangos I beth? A mae'r adnod mae'n dweud wrth ni I ddileu pechod. Mae crefydd bron iawn di dweud wrth ni fod Iesu Grist wedi ymddangos, os maen nhw'n dod mor bell yna, mwyn dangos esiampl I ni sut I fyw. Naddo. Bydda hwnna'n y tragedy mwyaf. Os dath Iesu Grist I roi esiampl I ni, does dim gobaith gan neb. Fedrwn ni ddim byw yn ein nerthyn hun fel Iesu Grist. Os naw esiampl oedd, os nath ddangos I fod yn esiampl I ni, mae'r peth gweithaf oll. Dyna'r bregeth fwyaf di gael o'n oll allwch chi roi. Dweud wrth rhywun sydd yn ei pechod, nawr dyma dateb, tria gwella dy hun a bod fel Iesu Grist, sef yr un oedd yn berffaith. Byddai'n torri'ch calon chi. Mae fel rhywun yn dechrau dysgu mewn ysgol ac yn cael yr athro gorau posib erioed. Ac yn dweud oedd y bachgen neu ferch ifanc sydd yn dechrau dysgu, nawr ten, dyna sut I fod. Na fe nawr, os ydy ddim yn neud, ydy colli dy swydd. A bydden nhw'n edrych allai ddim bod fel nhw. Dyna'r gorau o'r gorau. A byddwch chi'n torri'ch calon fel rhywun newydd i'r swydd, byddwch chi'n meddwl, does dim gobaith, byddwch chi'n gadael y swydd. Fedrai ddim bod fel a nawr, neu drion, fedrai ddim, a byddwch chi'n torri'ch calon. Ond fe ddim yn llawer mwy difrifol, dweud bod rhaid I chi efelychu Iesu Grist. Fedrwch chi ddim. Dim dyna pam dath Iesu Grist i'r byd, fe ymddangosodd I ddileu ein pechod. Dyna beth dath yr Iesu wneud. A dyma yw rhyfeddod yr efengil. Dyma cadernid a sicrwydd yr efengil I fab Dyw ei hun ddod. Gael ofyn I chi hyn. Ydych chi erioed wedi cael trafferth gyda unrhyw gwmni pan ydych chi wedi prynu rhywbeth? Ges I trafferth, dwi wedi cael lot o trafferthion gyda cwmnïau, ond cofio un yn cael prynu cyfrifiadur, blynyddoedd yn ôl. A doedd y cyfrifiadur ddim yn gweithio, achos o'n I wedi cael rhyw becyn. Ac o'n nhw'n gwerthu 4 neu 5 peth yn y pecyn. A rhywbeth fel 3, 4, 5 mis yn mynd heibio, ni ar y ffôn, siwr fod bob yn ail dydd gyda'r siop, ac oedd yna rhywun yn siarad gyda ni o'r siop, siwr fod newydd cael swydd, ac yn dweud, wel, triwch hwn. Oce, diolch yn fawr, ac yn trio hwnna, a dim un yn digwydd. Misoedd ar fisoedd, nes yn y diwedd, yn dweud oedd y person yma'n reit mwy cadar nag o'n I wedi wneud o'r blaen. Esgusodwch fi. Mae 5 mis wedi mynd heibio. Dwi ddim eisiau siarad gyda neb ar lawr y siop. Dwi ddim eisiau siarad gyda'r person sy'n rheoli'r siop. Dwi eisiau siarad gyda'r pencadlys a'r person mwyaf pwysig. Rhywsut ddigwyddodd e. Ac mewn un galwad ffôn barodd munud, ges I ymddiheiriad, ges I esboniad, maen nhw wedi gwerthu'r pecyn anghywir. Dyw'r cyfrifiadur ddim yn ddigon pwerus i'r holl beth eraill. Dyna pam dwi'n gweithio, dwi'n grac iawn gyda nhw dweud oddi. A bore fori, fe yna gyfrifiadur gwell a'r holl becyn yn aros yn y siop. O'n i'n meddwl, gai weld, bore fori es I. Ac oedd ei gyd na yn gweithio. Yn lle siarad â rhywun ar lawr y siop, a rhywun oedd yn rhedeg y siop, ges I rhywun yn y pencadlys, mae yn ei gwahaniaeth, yn diwy? Mae cael yr awdurdod yna. Pan ych chi'n siarad â rhywun sydd ar awdurdod ac yn deall, bod hwnna'n help, bod nhw'n deall y broblem, ac yna maen nhw gyda'r awdurdod I ddweud, fe roddau hwn I chi, mae'n costio mwy, ond chi ddim yn gofod talu, a fydd yna bore fori. Wel, am wahaniaeth. Gael dweud hyn, mae problem pechod, nid yw dyn yn gallu gweithio yn iawn. Dim un, fel y cyfrifiadur. Does dim un person ar wyneb y ddeiar, ar wahân i'r Iesu ei hun, wedi ei eni sydd yn gallu byw yn iawn.
i'r pwrpas yn creu ni, oherwydd pechod. Mae pechod yn rhwystro ni. Mae pechod yn amharu ar fy meddwl, ar fy rhesymeg i. Falle byddai'r pobl yn glyfar iawn ac yn gallu gwneud pob math o bethau, ond fyddan nhw'n gwneud penderfyniadau anghywir. Fyddan nhw'n colli tymer, fyddan nhw'n ildio i temptasiwn, fyddan nhw'n dweud celwydd, fyddan nhw'n falch, a dyn nhw ddim yn byw i ogoneddu Duw. Nid yw dyn yn gallu gweithredu'n iawn ac i ddatrys y broblem. Dyma be mae dyn wedi wneud. Maen nhw wedi trio ffeindio rhywun ar lawr siop. Maen nhw wedi trio ffeindio rhyw offeiriad. A mae rhyw offeiriad yna mewn rhyw eglwys. Ac maen nhw wedi dweud, ewch at yr offeiriad, na nhw helpu chi, ond mae'r offeiriad fel chi a fi. Dim ond bod nhw'n wedi penderfynu dilyn rhyw drywydd crefyddol, gwisgo rhyw wisg am yn gweithio i'r eglwys. Ac yna maen nhw'n mynd i rhyw stafell, a chi'n cyffesu pechod i'r offeiriad, a mae'r offeiriad yn dweud rhywbeth nôl wrthoch chi, a chi teimlo ti'n bach yn well. Ond allai ddweud hyn wrthoch chi, dwi ddim yn mynd â chi'r nefoedd. Does dim un offeiriad yn mynd i allu helpu chi yn eich pechod. Does dim un pregethwr yn gallu helpu chi yn eich pechod. Does dim un yn gallu tynnu nerth pechod i ffwrdd. Neb. Dim un. Erioed. Does dim un arweinwr gwlad yn abal i ddelio â'r broblem. Dychmygwch petai modd dod ag arweinwyr y byd at ei gilydd. Mae hwnna'n codi dychryn arnoch chi'n dweud. Na'r pobl ola chi sy'n yr un stafell yw arweinwyr y byd. Ond dychmygwch chi petai nhw chydig bach fwy synhwyrol na beth sydd gyda ni'n yr oes hon. Chi'n rhoi nhw gwmpas bwrdd. Dyn nhw ddim yn gallu cytuno ar ble i roi buddsoddiad ariannol. Dyn nhw ddim yn gwybod sut i helpu'r tlawd. Dyn nhw ddim yn gwybod sut i ofalu am iechyd eu pobl. Dyn nhw ddim yn gallu rhwystro hunain rhag colli tymer. Maen nhw'n cael ei dal trwy'r amser yn torri i addewidion priodas, dro ar ôl tro. A dwi'n ddim yn broblem mwyach. Pobl sydd yn arwain gwlad yn twyllo i gwragedd a'i gwir. Rhowch chi nhw gyda'i gilydd i drafod problemau fwy a gwlad sydd ddim yn hapus ar wlad arall. Dyn nhw ddim yn gallu wneud e. Dyn nhw ddim yn gallu wneud e. Dwedwch nhw sortiwch pechod mas. Does dim gobaith. Does dim gobaith gyda nhw. Does dim un wedi bod yn hanes y byd wedi gallu dod at ei gilydd i drafod y peth pwysicaf, dyn nhw ddim yn gallu wneud e. Dyn nhw'n gallu dotrys problemau bach heb sôn rai mawr. Bron iawn i chi cytuno dy pync y celyn, ymhlith a fi neu yntai ddaw, does neb yn abal i ddelio a'n pechod ar wahân i'r Iesu. Ymhlith a fi neu yntai ddaw. Dyw'r angylion ddim yn gallu datrys y broblem. Byddech chi'n meddwl nawr bydde angel yn gallu wneud e. Dyw'r angylion ddim yn gallu wneud e. Mae'r broblem mor fawr, rhaid i'r holl alluog ddod. Does neb arall yn gallu datrys y broblem. Rhaid i'r Iesu ddod. Ac dyna be nath Duw y Tad wneud anfonodd ei unig ynedig fab. A dyna oedd yr unig ffordd gellir delio â'r broblem mor fawr a phechod. Mor gryf yw pechod, mor frwnt yw pechod, mor dieflig yw e. Mor dyn yw gafel pechod ar yr enaid. Rhaid oedd yr Iesu ddod. A dyna beth nath e, fe ymddangosodd e am ymddangosiad. A beth sy'n anhygoel yw, fe ddath e ymddangos fel ein cynrychiolydd ni. Fe ddath e fel dyn i'n cynrychioli ni. Ac fe nath e'r hyn ni allwn ni byth i'w wneud, sef ildio a phlygu a chadw ei gyfraith ef. Ac fe wnaeth e yn llwyr, yn berffaith. Fe ddath yr Iesu ymddangos ac fe gadwodd e'r gyfraith yn llwyr yn fy lle i. Ond hefyd, fe gymerodd e'r gosb. Rhaid oedd cael cosb, rhaid oedd cael cyfiawnder, rhaid cosbi pechod. O, byddai'n mynd nôl at y Duw cario Duw. Mae anhygoel, mae'r adnod yna mor hyfryd, ond mae wedi cael ei gamdrin. Achos maen nhw'n anghofio bod Duw yn ei gariad, yn ei berffeithrwydd, yn ei gyfiawnder yn gorfod cosbi
pechod. Ac fe gosbodd ei fab, Iesu Grist. Dyna pam dath fe garlamodd Iesu trwy ei fywyd tuag at y groes. Doedd dim byd yn mynd i rwystro'r Iesu rhag bod yno ar y groes ar yr adeg iawn, ac yno fe gymerodd ein pechod ein heiogrwydd, fe hoeliwyd arno ef, fe gafodd ein pechodau ni, ei cyfrif iddo ef, fel petai fe wedi tramgwyddo, doedd e ddim wedi tramgwyddo, ond mae e fel petai e wedi, ac yno fe ddioddefodd Iesu Grist yn fy lle i, fe ddeliodd e a'n pechod, fe ddeleiodd e ein pechod. Dyna be mae'r adnod yn dweud. Fe ddath yr Iesu i ddileu ein pechod. Fe olchi'r staen i ffwrdd os ych chi eisiau dweud e fel yna. Neu daflu fe mor bell ac yw y dwyrain o'r gorllewin. Dyna pam ymddangosodd yr Iesu. Nawr, os ydyn eisiau mynd, beth oedd y broblem yw pechod. Beth yw'r ateb? Yr ateb yw'r Iesu. Ar groes. Ei fywyd perffaith, ei farwolaeth dirprwyol. Dyna'r ateb i chi. Dyna'r ateb sydd angen i'r byd i glywed. Dyna beth sydd eisiau'r weinwyr crefyddol i glywed. Dyna beth sydd eisiau'r brenhinoedd a brenhinhesau i glywed. Dyna beth sydd eisiau crefyddwyr i glywed. Mae'r ateb yna, mae'r broblem yn amlwg, ond mae yng Ngaer Duw. Dyw'r byd ddim yn fodlon, neu crefyddwyr ddim yn fodlon cydnabod beth yw'r broblem. Ond ni'n gwybod beth yw'r broblem, pechod, ond mae'r Iesu wedi dod ac mae wedi ateb y broblem. Fe ymddangosodd e mwyn dileu ein pechodau ni. A dyna'r unig ffordd i ddileu ein pechod. Fel i orffen yn gloi yn drydydd pwrpas dyn, hyn i ni'n dysgu o air Duw. Mae prif pwrpas dyn ar y ddeiar yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac yn sicr fe welwn nad yw dyn yn cyflawni hyn o gwbl. Does dim gallu gan ddyn i gyflawni hyn. Does dim awydd gan ddyn i gyflawni'r pwrpas y crewd. Ond yn Iesu Grist, i'r sawl sydd wedi dod at Iesu Grist at droed y groes, dan bwysau ei ogrwydd ei pechodau, ac wedi gweld Dduw graslon, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. A galw am drigaredd, maddau i mi, maddau fy mhechod, maddau fy malchder, maddau mae pechadur ydw i, golcha fi'n lan, golcha fi'n wynach na'r eira, a pa mae'n dod, a mae'r Iesu'n cymryd i bechod ac yn ei hoelio ar y groes, ac mae'n rhoi ei wisg o'i berffeithrwydd ei gyfiawnder drosto, felly nawr mae'r pechadur dal yn pechadur, ond yn pechadur wedi olchi'n lan, mae'n pechadur yn gwisgo cyfiawnder Crist, ac nawr yng ngolwg y tad, mae'n berffaith, oedd ddim yn berffaith, wrth gwrs ddim yn berffaith, ond mae'n berffaith yng Nghrist. Ond oherwydd y wyrth sydd wedi digwydd, mae e nawr yn dyheu byw i ogoneddu Duw a mwynhau ei gwmni. Mae'n greadur newydd, Titus 2:14. Yr hwn a'i rhoddes ei hun drosom, un prynu ni oddi wrth bob anwiredd, i beth, ac un puro ni iddo ei hun yn bobl briodol a wyddus i weithredoedd da. Fe ddath yr Iesu ddileu ein pechod, ac i'n gwneud ni'n byr yng Nghrist, ac i ni fyw i'w ogoneddu fe. Dyna'n pwrpas ni. Mae Ioan yn yr un benod ar testyn, mae'r testyn yw adnod 4 a 5, ond os edrychwch chi ar yr adnodau cyntaf o adnod 1, gwrandewch ar hwn. Mae'r pwrpas yna i weld, gwelwch pa fath gariad ar oes y tad arnom, fel yn gelwyd yn feibion i Dduw, o blegyd hyn nid edwyn y byd chwi, o blegyd nad adnabu efe ef, a nwylid. Yr awr hon meibion i Dduw ydym, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn, eithir ni a wyddom, pan ymddangoso efe, y byddwn gyffelib iddo. O blegyd ni a gawn ni weled ef megis ac ymau. Mae yna newid wedi digwydd. Adnod 3. Ac y mae pob un sydd ganddo'r gobaith hwn ynddo ef yn ei byr o'i hun, megis y mae yntau yn byr. Does dim hawl gan y Cristion i gyfiawnhau bydolrwydd. Na phechod. I ni yn syrthio, i ni yn bechaduriaid. Ond yng Nghrist, mae'r gallu'n cael ei rhoi i ni, i fyw i'w ogoneddu fe ac i ddeheu amdano. A pan i ni'n methu, fyddwn ni'n edifarhau ac yn gyffesu, ond dyna'r gogwydd nawr. Fe ddyle fod gwahaniaeth i ni prynu ni weld yn yr oes yma.
Ac eto ar ôl adnod y testun, dangosodd yn eglur, hyn yw canlyniad gwir a chawdoriaeth yng Nghalon y Pechadur. Pan mae rhywun yn gwneud proffesi, chi am weld bod na fywyd yna, chi am weld bod na newid yna, bod gwyrth wedi digwydd, a'r wyrth yw adnod 6 ymlaen. Pob un ar sydd yn aros ynddo ef, nid yw yn pechu, pob un ar sydd yn pechu, nes gwelodd ef ac nes adnabu ef. Hynny yw, fe fyddwn ni'n pechu, ond mae'r gogwydd dim tuag at bechod, mae'r gogwydd tuag at sancteiddrwydd. O, blant bychan, na thwylled neb chwir, hwn sydd yn gwneud i'r cyfiawnder, sydd gyfiawn megis y mae ynta'n gyfiawn, yr hwn sydd yn gwneud i'r pechod o ddiafol y mae, canis y mae diafol yn pechu o'r dechreuad, a gwrandewch ar hwn. I hyn, yr ymddangosodd mab Duw, fel y datodau weithredoedd diafol. Dyna pam y dadd e. I greu bobl iddo hun sydd yn gogoneddu Duw, a'i fwynhau am byth. Ac felly, nid proffes i ni yn ei geisio. Nid gwella cymdeithas i ni yn gweddio amdano. Nid ein gwaith ni yma yw perswadio llywodraethau i newid cyfreithiau i wneud ein bywyd ni chydig bach yn haws. Ond ein gweddi ni yw hyn i weld gwyrth iachawdwriaeth ar Iesu yn delio ac yn dileu pechod. Dyna'n dyheuad ni. I'n gwneud yn rai sydd yn byw i'r pwrpas y creuwyd ni, i ni fyw i'w ogoneddu a'i fwynhau. Gai ofyn hyn, ydych chi dal i chwilio am yr atebion? Sut allwch chi wella? Sut allwch chi rwystro chi'n rhag gwneud a meddwl rhai pethau? Dim ond un ateb sydd. Mae rhaid dileu eich pechod. A dim ond un sydd yn abal i wneud hynny. Ar arglwydd Iesu Grist yw hwnnw. A dyma'r pwrpas y daeth i'r byd. Dyma'r pwrpas yr ymddangosodd am ymddangosiad. Mae Ioan yn ei ddweud yn glir. Mae'r broblem a'r ateb o'n blaen ni. Pob un ar sydd yn gwneithio'r pechod, sydd hefyd yn gwneithio'r anghyfraith. O blegyd anghyfraith yw pechod. A chwi a wyddoch ymddangos ohono ef, fel y dileiau ein pechodau ni, ac ynddo ef, nid oes pechod, am un i sefyll trosom. Y mae'r awdurdod ganddo, y mae'r nerth ganddo. Fe yw'r holl alluog. Fe yw mab Duw ei hun. Hanfonodd y tad ei fab. Ac fe ddath e, ac fe ymddangosodd e, ac fe ddeliodd e gyda'n pechod. Felly dewch ato, trai fod yn agos, galwch arno, ac fe fydd yn eich golchi ac yn eich derbyn yn llwyr. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch i ti anfon e, ac yn diolch iddo ef ddod ac ymddangos yma ar y ddaear, a delio yn pechod. O, trigar hawr ddim. Gweithio yn ein plith ni, arwain y neidio droed y groes. Tyrd, gweithio nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen, gadewch i ni ganu emyn rhif 297, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. 297 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.